Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр уонна сэргэх истээччилэрбит. Бүгүн тохсунньу 13 күнэ, 13 күҥҥэттэн бүгүн бука бары эргэ дьылы атаарар күммүт буолар. Ону тэҥэ бүгүн бэчээт үлэһиттэрин күнэ буоларынан биир идэлээхтэрбин бука барыгытын истинник эҕэрдэлиибин уонна оттон баарыан сарсыардаттан эһиэхэ эппитим, иһитиннэрбитим курдук бүгүн биһиги устуудьуйабыт олох ураты тыыннанан олорор. Ол курдук отто бары билэрбит курдук тохсунньу ый билгэ хааныйа буолар. Онон дьоттон бу бүгүн биһиэхэ көрбүөччүлэр, билгэһиттэр, эмчиттэр, ону тэҥэ оттон бу дьону ыраастыыр дьон биһиэхэ манна кэлэн олороллор. Бу мантан бэйэм эмиэ олуһун диэн долгуйабын уонна үөрэбин. Эһиэхэ сырдатар эйп буоллахха, бу Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Сандар түмсүү диэн баар. Онтон бу түмсүү салайааччыта Юлия Юрьевна Николаева Намылҕа Сандар түмсүү салайааччыта биһиэхэ манна кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Аха, салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ манна Биржнев Игнат, манна эдэр уол олорор, эмчит уонна көрбүөччү. Бу туһунан оттон биһиги сиһилиэ эмиэ билиэхпит. Ону тэҥэ бу устуудьуйабытын билигин хаҥа олороот арчылаан, ыраастаан Евдокима, Евдокимова Любовь Петровна тапталлаана эмчит, арчыһыт хаартыннан сэрэбиэдиир кини үтүө күнүнэн. Оннуттан күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, миэхэ бу кэнники кэмҥэ эһигин наһаа элбэхтэ хуруйааччыгыт, бу хаҥа күҥҥэ диэн били маннык маҥан таҥастаах уонна били кыһыл дьуппалаах турарбар ровно бу эмчит киһи сиһин тоноҕоһун эмтээбитэ сэп. Ону эһиги көрөҥҥүт миигиттэн нүөмэрин наһаа элбэхтэ көрдөөччүгүт. Бүгүн дьэ кини бэйэтинэн кэлэн олорор. Ол курдук Петрова Ирина Кузьминична Тиэлийэ хотун, эмчит, арчыһыт уонна көрбүөччү. Дорообо. Ону тэҥэ Ирдашева Прасковья Дмитриевна уйулҕа аптаах кыптый нөҥүө алгыстыыр эмчи дьэ чахчы даҕаны олох кыптыйынан ото кини хаҕалаабыт этитэхпитинэ эмиэ биһиги сыыспат буолуохтаахпыт. Онон дьэ үтүө күнүнэн бүгүн барда хадыр ханаабыр олох күүстээх дьон кэлэн олороҕут. Онон оттон дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Биһи түлүпүөммүт нүөмэрдэрэ түлүпүөммүт нүөмэрбит 32 11 66 32 00 66. Дьэ бастаан отон хомуһунан арчыланыаххайыҥ. Любовь Петровна биһиги махтанабыт. Ото ти хомустуурун хайдах эрэ олус бэрт уонна ураты курдук. Хатара маннык хаҥа таһааран курдуккун онно ити эби куолакал тыаһын тыаһатаҕын ди. Бу туһунан сиһилии кэпсиириҥ буоллар. Оттон мин хомуһу оҕо эрдэхпиттэн оскуола аһааттан тарда үөрүйэхтээхпин. Онтон бу кэлин бу айылҕалаах эмчит аатын ылан бараммын туунан дьарыктанан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһүөххэ диэн санааттан тарда үөрэммиччи саха хомуһун бу кыла тыла саха хомуһа тыаһа барахсан киһи этин сааһын уттутунан киирэн ыраастыыр, эмтиир диэн өйдөбүлүнэн салайтараммын хомуһунан дьарыктанар буолбутум. Инньэ гынан бу хомус тыаһыгар оттон ордук дьон ыраастанан утуйбат дьон утуйар буолаллар, төбөлөрө ыалдьар дьон ыалдьыбат буолаллар, ордук ньиэрбинэй систиэмэлэрэ ньиэрбэ араас бу невралгия да буоллун, туох да буоллун ньиэрбэ ыарыыларыгар ордук туһалыыбын быһыылаах диэн сабаҕалыыбын. Оттон оннук буолар даҕаны дьон кэпсииринэн, дьон туһаммытынан ыллахха. Саха хомуһа диэн оттон өбүгэ аҕаттан киһини сүрдээҕин музыкальный инструмент да быһыытынан аралдьыппыт. Биһиги баар суох музыкальнай варганнай оттон инструмеммыт буоллаҕа. Ол курдук уһун кыһыҥҥа өбүгэлэрбит тугу да гыналлара суох буолан, билиҥҥи курдук бу телевизор даҕаны, радио даҕаны көстүбэт, иһиллибэт кэмнэрэ этилэр. Онно кинилэр манан аралдьыйаллар этэ, манан эмтэнэллэр этэ, хомус тыаһынан ким хайдах хомуһу тардарынан иҥиннэн былыр ыһыахтарга иҥин оттон эмиэ тардыһан бэйэ-бэйэлэриттэн бу күрэх курдук куоталаһан ол киһи хомуһа ордук үчүгэй, бу киһи хомуһа оннук үчүгэй иһин дэһиспит кэмнээхтэр этэ бу. Сеп оттон кэпсэтиибитин биһиги салгыы ыытыахпыт. Биир час диэн устата диэн биһиги кэсэппиппит гынан баран бүгүн манна биһиэхэ олус элбэх эмчит уонна көрбүөччү кэллэ. Ону икки түһүмэххэ араарыахпыт сеп. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Билигин буолаанытта биһиги бу Арчы дьиэтин иһинэн тэриллибит Сандар түмсүү туһунан биһиги сиһилии билиэхпитин баҕарабыт. Онон Юлия Юрьевна дьэ бу туһунан биһиэхэ көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ сырдатарыҥ буоллар. Дьэ, барыгытыгар үтүө күн буоллун, көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Уонна бу кэлбит дьэ Билгэ Хаан сылынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна бу дьылгыт эһиэхэ барыта этэҥҥэ буолары баҕарабын. Ото бу Сандар түмсүүбүт биһиэнэ оруобуна бу тохсунньуйга 5 сыла буолла, юбилейный сылбыт буолла. Бастаан дьэ Хайда эрэ ити таҥха ыытыллар кэмигэр игин эмчиттэр кэлэн игинчэ кэпсэтэр кэпсэтэр этибит онно олорон кэпсэтэ олорон арааһа бу тугу эрэ тэрийиэххэ наада эбит диэн ол саҕана Арчы дьиэтин директора Толбонова Надежда Семеновна эрдэ миэхэ эппитэ хомуйталыаххын диэн ону буоллаҕына хайдах мээнэ хомуйталыахпын иин диэн сылдьыбытым онтон кэлин чэ оннук хана хас да сылы быһа иитиллэн баран дьэ бу 5 сыллааҕыта тэриммиппит. Ол тэриммиппитигэр буоллаҕына бастаан сүүрбэччэ этибит, онтон отучча буолбуппут, онтон эмиэ ким эрэ барар, кэлэр чэ. Манна норуот маастардара бааллар этэ, уустар игин керамиканнан дьарыктанааччылар игин киирэ сылдьыбыттар, онтон оройуоҥҥа көһөннөр игин кэккэ биричиинэлэринэн отторохтор барыы кэлии буоланнар кэнники бу аҕыйаан уонна хаҥа дьоннору эмиэ ылаттааммыт сылдьабыт. Ол иккис сылбытыгар биһиги Москваҕа баран Конфедерация селителей России онно конференцияҕа кыттаммыт дьэ бары эмчит аатыран кэлбиппит элбэх киһи. Манна хомуйталаан диэбитим бу Сандар тэрилтэни. Онтон билигин манна туспа ол оннук эмиэ региональнай диэн баар буолла. Онно мин үс сыл халайааччы быһыытынан сылдьыбытым. Параллельно бу мантыкпын илдьэ сылдьыбытым. Уонна бу манна биһиэхэ ыччаттары таһаарталыыбыт өссө. Көрөр-истэр, билэр бу Игнат игин курдуктар. Ото бу мин Игнаты көрөммүн соһуйдум дии. Били эмтиир, били көрбүөччү буолар дьон хатара аҕам хаастаах дьон курдук буолаллар этэ диэн өссө эмчит, өссө бу көрбүөччү уонна бу эп-эдэр уол кэлбитин көрөммүн бэккэ диэммин соһуйдум. Онон Игнаты кытары кэпсэтиэххэ бу көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ санатабын. Брежнев Игнат диэн буолар, кини эмчит уонна көрбүөччү. Үтүө күнүнэн. Нуроллорун. Дьэ бу бэйэм көрбүөччүбүн, эмтиибин диэнэн хаһааҥҥыттан билбиккин. Холобур, эн наһаа эдэр уолгун дии. Эдэр дииллэр аха. Ол эрээри эмтээбитим иһин иһин ыраатта. Бастаан саҕалыба хааннаһан саҕалаабытым. Хаан пропускание оҥорут. Онтон ол кэннэ уже сатаан иһэн булаадьы. Көрөрүн элбээн иһэр. Ол курдук уҥуохха билин хайыгыннар үксүн. Ол эбэтэр уҥуох таккааһынан. Шейный, грудной, тазовай, атах кылгаһын, тас хамнааһынын, ити тоноска саһанаа барытын көннөрөбүн диэн холобура хадьым таһатыыбын якмарым. Ол иһин билигин була бу аныгы үйэҕэ сотовай наһаа элбээн эдэр оҕо наһаа элбээтэ. Көхсө бары эсобратный буолар. Тохуруйан киирэн бараллар. Тоҕо диэн бары олороллор дьиэҕэ чааһы компьютердыыллар, сотовай көрөллөр. Холобур, оччо быччыҥ сайдыбат үлэлээбэт. Олорор буоллаҕа дии. Ол иһин били быччыҥнар сүрдээх хайдыбаккалар тохуруйан хаалаллар. Иҥырастаан бараллар. Сколиоз. Сколиозтаан хаалаллар. Ол иһин ол аатыры онтуктара охсор. Оны кэллэхтэринэ бу маннык диэтэхпинэ дьон итэҕэйбэттэр билэн турар хайан оҕотуннук буолуо ыарахан үлэлээбэт Ону барытын олох көрдөрөн тураммын бу маннык бу маннык диэн эттэхпинэ хаска түһэрэн барытын олох визуально пример оҕонтукун биирдэ итэҕэйэллэр кырдьык оннук эбит диэннэр уонна эппиккэ до и после мир оҥорум хаска түһэрэн Сөп, ото манна наһаа элбэх ыйытыылар киирэллэр эбит. Сөп, олортон биирдэстэриттэн иһин биир дьон манна дорооболоруҥ сис тоҥоһун эмтэтээри гынабыт диэн манна эмиэ этэллэр уонна эмчиттэр сыана быһаллар өһөп ту сыыһа ду диэн ыйытыылар бааллар. Өссө этэллэр туох диэн этэллэри хүллүүкүн дьиҥ дьиҥнээхтии баар ду хуох ду диэн этэллэр уонна хүппүт дьону кинилэр көрбүөччүлэр буоллахтарына булуохтарын сөп дуо диэн ыйытыылар киирэллэр. Сөппүт дьону урут көрдүүр этибит. Холобура, онно поисковиктар диэн дигэн арахсаллар. Поисковик, ити өлбүтү тыннаах дигэн атын-атын туохтар хэп өлбүтэ көттүлэлиир тыннаах көттүлэлиир. Ону дигэн бааллар, барбыт, көрдүүбүт, булабыт. Ол иһин хоруйдуннар. Онно ити вопрос уһун эппиэттээх буолла. Тугуттан зависит. Хайдах эппититтэн ханна төһө өр хайдах өлбүтүн. Биһиэхэ үксүлэрэ даҕаны көрдүүллэр итини. Оннуттан элбэх практикабытыгар элбэх киһини булан биэрдибит. Ол киһини эрэ буолбакка сүөһүлэрин, сылгыларын эмиэ буллараллар. Уонна уопсайынан даже ыраах оройуоннартан иһин обращайся гыналлар. Онно баран сырыы аайы булаллар, эбэһээт булуохтаахтар диэн буолбатах. Киһи эмиэ бу эмчиттэр, көрбүөччүлэр даҕаны эт дьоннор Эти микрофоннар ичугаһатык, аха. Көрбүөччүлэр, эмчиттэр даҕаны эт дьон буоллахтара дии. Кинилэр эмиэ эмоциялаахтар. Онно итэҕэйэр, уонна олоҕу үчүгэй бэйэлэрин энергиялэригэр сөп түбэһэр дьон буоллаҕына, дьэ итинниккэ күүскэ үлэ барыан сөп. Сеп отто билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн дьэ кыптыйынан кырыйыы билгэтэ хайдах буоларын билиэхпит уонна Ирина Кузьминична дьэ манна эдэр уолу киллэрэн туран биһиги дьэ хайдах эмтиирин көрүөхпүт. Олус интириэһинэй буолуоҕа, онон күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигиттэн ханна да ыраатымаҥ. Аха, онон дотон билигин биһиги кырыйан хаҕалыахха дии бастаан ол. Оттон кырыйыы диэн бэйэтэ туһунан искусство буоллаҕа диһэ. Бу дьиҥинэн өй компьютерин үлэтэ эбит. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн аны салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө күнүнэн бүгүн оттон биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт. Оттон билигин биһиги Тылы Прасковья Дмитриевнаҕа биэрэбит уйулҕаҕа. Аа, хэп эттим дии, кырыйы диэн улахан наука эбит дьиҥинэн. Үчүгэйдик туохтур. Уонна норуокка барытыгар баар. Ол гынан баран ким оҕо сааһа аргы бири туохтук спартанскай соҕуста иитиллибит. Итиигэ буһууга түргэнник киирэн тахсыбыт, элбэх үлэни көрсүбүт киһиэхэ уонна үрдээх били кэтээн көрөр дьоҕура хайдыбыт киһиэхэ түргэнник киирэр эбит. Онон били эппиккэ дылы мин оҕо сааспын хатылыыр буоллаам дии билиһин биэспэр алтабар дылы алтыспыт кэмнэрбин онтуобун хатылыыбын. Арый обширно курдук. Ону холобура бу кэнники арыйбытым бу киһини таарыйан баран кырыйдахха кини туох эмэ биир үчүгэй момена күлүгэ көстөр курдук диэн. Ону кими кимиэ да эппэппин просто бэйэм оннук туохтуубун. Оконома бу кыптый постоянно этэ урут. Онтон билигин уларытан кээһэлэр элбэх оҕону кытта үлэлиибин игин. Ол иһин кыптыйга аны суолта биэрэр буоллум. Бэйэм лично кыптыйым курдук. Урут буоллаана ханна баара баара ийэнинэн даҕаны. Манна холобура ийэнинэн кырыйан хааллардахпына анчахайда уус дьахтар буолан хаалыҥ. Эптии. Холобура, оскуолаларга сырыттахпына булгуччу кырыйар оҕолор баар буолаллар. Мин кэннибиттэн сразу тахсан иһэллэр. Ол иһин ааманы кырыйыны киллэрэрбэр били манна оччолорго национальная концепция хаамы хайдан турар кэмигэр дьон оҕо бөҕө тахсыбыта. Эптэмиин батыай дьоннор киһи бөҕө үөрэммитэ, өссө аһара бараннар ити кырыйааччылар бөҕө баар буолбуттара учуонайыттан боростуой боростуой киһитигэр дылы. Онон бу кырыйыны наука курдук көрөр кэм кэллэ окунан баран хаһан эрэ эдэр соҕус сылдьаммын Лени судьбы диэн кинигэни аахпытым. Только ол онно көннөрү сурааһыннар этэ. Ол сурааһыннар бу эмискэ баай үллээннэр бу изгиба, бу загиба, бу токуруйута холобура то биллэр эбит диэммин туохтаатым. Ону уонна били оҕолорго уруок биэрэ сылдьаммын сүрэхтэрэ ыалдьар оҕолор куруук квадраты кырыйаллар иҥин наблюдайын кэтээн көрөммүн биллэҕим дии. Ол да буоллар били оскуола диэн туох наука били онну маны киллэрбэт тастан итини эйгэ наһаа орооспот үөрэ айгэтэ буоллаҕа ол иһин туохтаабат этим. Аны миигин биир интириэһиргиир бу. Бу эйиэхэ анаан кырыйдым билим барын тутан көрбүтүҥ дии. Дьэ бу хайда эйиин билбэппин мен кэмҥин туохпун. Чугас соҕуста сылдьар кыыс эбиккин. Ардаана бөҕө, сибэкки бөҕө баар сирэ уйгу быйаҥ. Онуттан эпикал запах детей много. Оҕо бөҕө диэн чэ пока биирикэ оҕолаан буолуо гынан баран баҕардаххына оҕо бөҕө буолуоххун сөп. Уонна Хардаана сибэккигэ. Курдук. Себата биһиэхэ манна эрийэн кэллилэр дииллэр биир ыйытыгы ылан кэбиһиэххэ алло. Алло. Алло, дорооболору. Дорообо Бу истэбит. ыраах хоту иһиттэн булуҥ улууһуттан эрийэбит. Мин буола Игнаты кытта сибээстэһиэхпин баҕарабын, ону Игин Игин лично Игин туһунан кырдьаҕас саастаах дьоммут биһиги. Ону буоллаҕына сайын уоппускаҕа иһин бардахпына диэн, ону Игнаты кытта нүөмэрин ылыам этэ диэммин. Нүөмэрэ 8924 764 сүүрбэ 87 ото кэнники эмиэ студияттан эрийэн кэлэн ыытыаххытын сөп. Аны билигин дьэ биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Салгыы Ирина Кузьминична Петрова, Телия Хотун, эмчит, арчыһыт уонна көрбүөччү. Үтүө күнүнэн эйигин оттон эмиэ үгүс дьон-сэргэ билэр. Уонна бу эн эмтииргин көрөн оттон бу төһөлөөх элбэх киһи үтүөрбүтэ буолуой манна оттон биһиги барытын билэ көрө олоробут ото бүгүн биһиэхэ бу манна уол кэлэн олорор Амур биир идэлээҕим кини буоллаҕына оттон тууҥ ыалдьар Сиһим. Сиһэ ыалдьар ону Ону билигин көрүөхпүт. Аха. Чара то билигин биһиги истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ тиийэр да иэхэ. Манна олордубут. Мин онно барым. Аха, эн манна көһөн биэр. Дьэрэ. Оттон мин бу этэбин Эт эт. Мин бу дьарыгынан, эмтиир дьарыгынан дьарыктаммытым быйыл сүрбэһис сыла. Ол иннинэ тоҕуһун сылтан бэйэм дьоммун эмтиир этим. Онтон илиибинэн тутан эмэрийэн хайаан биирдэрэ үлэлиибин. Мин биир сеанстаахпын, хас сеанстааххын диэн ыйыталлар. Биирдэ көрөмүн харахпынан барытын оҥорон истим да ол миэхэ кистээн кэлбэт. Кини мин ааппын умнуор дылы сылдьыан сөп. Уонуттан бу мин харахпынан көрөбүн, ол көрөн бараммын киһи органы туох ыалдьар миэстэтэ маннык ойууланан таххар, онтон ыалдьыбат буолла олох көстүбэт. Мин эмиэ ити тоноҕоско эмиэ үлэлиибин. Моонньу, сис, ключевой, аттабык иин утуохтарар, грыжа арааһыгар үлэлиибин. Кырдьык, ол бу, бу эдэр оҕо этиитэ, ити көрүүтэ, билиитэ оруннаах. Ону мин эмиэ кырдьаҕас үлэлээбит киһи буоларым быһыытынан эдэр оҕолор киэннэрэ билигин эрдэ кыайдаххара үчүгэй, ол иһин кини эдэр оҕолорго турунан үлэлиирэ саамай наадалаах диибин. Холобура мин бу соҕотох киһи соҕотох элбэх буолан истэхпитинэн киһи барыта сатыыр буолан истэҕинэ үлэ өлгөм буолар буоттан биир киһи биир киһи буолар биир киһи төһө элбэҕи саба тутуоҕай. Уонна мин бу ыларыын Бурятияҕа бараммын международнай конгресска кыттан кэлбитим. Онно оттору дьэммин кыттаммын уонна мастер-класс диэн дьону таһаараннар дьон көрөн турдаҕынан эмтэппиттэрэ. Онно үлэлээбитим уонна ол отторго эмиэ от дьэмин быыстапкалаан уонна кэпсээн киирбитим. Онно кыһыл көмүс мэдээл ылан кэлбитим. Үс киһиэхэ биэрбиттэрэ, уосен ону кыттыбыт дьоҥҥо онно саха эриттэн мин кытта ылан кэлбитим. Аны эмиэ бу отунан дьарыктаммытым дьэ сүүрбэһис сылын туолуутугар ырааттаҕа дии. Дьэ бу отоһут диэн тугу ыллым диэмин үөрэн аҕай кэлбитим. Себатта билигин эмтэниини көрдөрүөххэ Чэ, дии. эмтэниини Аха, көрдөрүөххэ. Чэрэ бука бары болҕойобут экраҥҥа. Мен устабын. Ээ, устаҕын. Көхсүгүнэн олорон. Көхсүгүнэн олороҕун уонна устаҕын. Чэрэ. Аны буоллаа мен маны хоппар. Бу киһи бурдук олорор дии. Ол олордоҕуна бу көхсүн мин холобура түһэрэн ылабын. Фотографияҕа ылабын. Билигин до и после диэн ити оҕо тиитиэр мин эмиэ өпсөөбүн. Бу түһэрэн ылабын. Уонна ханна тугу ыалдьарын этэн биэриэхпин сөп. Кэл эрэ манна дьэ бу манна көрүөххэ. Аха, Рома көр. Бу эн бу сиһин ыалдьар. Бу самыын уонна бу таҕыста бу харааран. Уонна бу суон оһоҕун эмиэ мөттөх диэн көрөбүн. Запордугун да уохту. Уохту күн аайы тахан киирэҕин. Бу билигин мантыган көрүөм. Уонна бу харааран таххабытын көрдүн да. Мин маны оҥорон бараммын иккистээн эмиэ туохтуоҕум. Маннык хаҥара олорум. Бу мин уду көрөн олордохпуна бу точкаларынан таххан кэлэр уонна бу кытаран таҕыста. Олох тыыппакка олордохпуна. Маны эмиэ көстөрү да көстүбэт. Бу точканан анньарым ыарыылаах икки илиигин холбообоккун икки аҥы ууран олор. Аха, ыалдьар, ыалдьар. Ыалдьар. Ху диэн иһэхтээххин. Хайаан да хаҥа таһаарыахтааххыт. Айка игин диэни туттума. Ху диэн ис. Бо бо. Молодец. Кыччаан эрээта. Спокойно. Ыалдьар да? Ыалдьан баҕабын. Илим халаан билээн дуһуохта. Аа, билэбин. Хайа өттүн үчүгэйди билэри? Хаҥас өттүгүн. Бу да. Мин көрөбөр бөттүн эчир. Бу тутан олордохпунан илиибэр уу таххар. Ол аата бу бүөрүн ыраастыы олоробун. Ити мин ити аҕыйах хонуктаата Арчы дьиэтигэр көрсүһүү буолбутугар эмчиттэр босхо эмтээм диэбиттэрин мин сөпсөспөтөҕүм. Тоҕо диэтэххэ бу мин ыарыытын ыла олоробун. Уже пропагаска урду ыла олоробун. Ол ол ылан бараммын бэйэбэр кинилэр төлөөбөтөхтөр бэйэбэр хаалар. Оттон балыыһа икки төгүллээн улаханнык илдьэн киирбитим дии. Киһини билбэт буолуохпар дылы. Онон ити үрдээх сэрэхтээх уонна ити этэллэрэ мин эмиэ сөбүн. Биһити биһи бэйэбит эрэ үлэлиир буолбатахпыт, биһи улахан көмөлөһөөччүлэрдээхпит. Ол аата инник улахан эмтэнии кэнниттэн бэйэлэригэр барытын эмчиттэр иҥэринэллэр диэн чахчы да? Бэйэбит нөҥүө таһаарар. Иҥэрэллэрэ киһи бэйэтин нөҥүө таһаарар иһин биир. Ол иһин бу хаһан баҕарар илии баайыта диэн баар буолуохтаах. Былыр-былыргыттан илбииһиттэргэ да буоллун, ойууттарга, удаҕаттарга да буоллун, дьоннор атаҕынан эти, арыы игин тиэйини дьэн биэрэллэр эбит эптэ. Олох кыаҕа суох дьоннор былаат баайаллар. Былаат былыргы кэмҥэ эмиэ олус сыаналаах мал буолар. Ойон тур. Олор. Ойон тур. Олор. Сиһин эдэр да буохты. Оттон ааһын Ааспыт да. Хин тупсубут аха. Эргиэри. Илигин аҕалар эмиэҕэ. Диэн кэтчэ. Ити чаһыгын уста түһэҕин да түргэнник. Бириэмэбит бүтэрэ дьэт кэллэ. Хаҥа кэпсэтэн истэхпитинэ. Бу Давлениета намыһах, кыратык таһааран биэриэм. Намыһах этэ да Рома дабылынньа. Хатаннык итин үчүгэй дабылынньаланар буол. Дии. 116 уонга. Бу давлениеҕына сылдьыаҕын. Онтон аны өрө таһаардахпына уже давление таххар. Тоҕуон биэһиҥҥэ сылдьан уонна 116 уонга. Ити нормальный туохтарын. Наһаа намыһахтык сылдьар эбит. Бүттэ. Аны миэхэ маны хайабыттар бу холобура сиһим ыалдьырден синимактан быһаардахтар дибараастар. Оны буллаҕына ол ньиэрбэтэ кыбыллыбыт тохайаабыт тохолуора били дьиэбэр гараж туттаха дьамын өлөрдөҕүм де. Хэп ол кэнниттэн ньиэрбэтэ хаайан манан бу манан хаайар диэн быһаарбыттара. Бу билигин туран көрдөрө дьоҥгор барды. Бу көрүн бу. Билде харата хуох. Бу мин точкаларын точкаларын мин нербетин араарыбын маны буччаннар хамсыыллар бу тереме хөп бу буччаннар хамсыыннар бэйтин сааһылаан кэбиһэр. Уонна ыалдьыбат кини ыалдьар быһылаах ыалдьыбат игин диэн кайын баһарбат эрээри кини ыалдьыбат уже. Уонна буаны кыдьыаҕын. Аталааннар туох диэн буолбуттарай били сүнньүнү холобура. Туох диэн дии? Аталааннар сүнньүнү көннөрөбүт диэччилэр бааллар этэ. Аталааннар миэхэ кэлбиттэр дии хорохтор. Ол иһин этим муода бит. Ону мин эмиэ ону киллэрэбин ону Атлааҥҥа үлэлиирбэр сылдьыбыт дьоннор Ирина Кузьминична кэлэллэр хатаан киирбэккэ. Дьэбэт интэриэһинэй көстүөбүт чахчы. Мин буолланым аны визиткабын биэрдим, онон онтон студияттан ылыаххыт. Аха. Сеп оттон күндү ыалдьыттарын бириэмэбит бүтэрэ дьэ бу тиийэн кэллэ. Хадара түргэн үлэгэрдик бүтэ оҕуста. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна халгыы биһиги эмиэ атын эмчиттэри, көрбүөччүлэри кытары билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Онон онтон бириэмэ булаҥҥыт кэлбиккитигэр бу маннык ажа Эмиэ сандаардар киирэллэр. Эмиэ сандаардар киириэхтэр. Онон биһигинниин бииргэ буоларгытыгар махтанабыт. Оннуттан нөмердэрбитин санатабыт 32 11 66 32 00 66 нөмердерге. Махтал ыҥырбыкка. Күндү истээччилэрбит онно көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар эҕэрдэ. Онтон билигин дьэ Таҥха бит билгэ ыйа бу тохсунньу ыйа саҕаланна. Онон сиэттэрэн бүгүн мин олус интэриэһинэй ыалдьыттары кытары кэпсэтэ сэһэргэһэ олоробун. Оттон Хорох дьон хадыр маннык итэҕэйэр, итэҕэйбэт түгэннэрэ иһин биир хаһан баҕарар баар буолар дии. Ол онтон киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах холобур эмтэнэригэр маны ол туһунан биһиги эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит. Салгыы ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Старостина Анисия Петровна Саикута эмчит, уйулҕа үөрэхтээһэ уонна тааһынан үлэлиир эбит сэп. Ону тэҥэ оттон Максим Максимович Дурановы оттон үгүс дьон билэр буолуохтаах көрбүөччү, арчыһыт, билгэһит уонна эмчит. Ону тэҥэ Дмитриева Александра Николаевна, Уйгу Быйаҥ Сандаара, эмчит, илбииһит уонна көрбүөччү. Онон биһиэхэ эмиэ эдэр уол олорор Винокуров Егор Иннокентьевич, илбииһит, эмчит уонна көрбүөччү. Маннык көрөн олорон миэхэ эмиэ ардыгар инник баар буолааччы. Миин кытта истээччилэр көрөөччүлэр хөбө киһи хадыр итэҕэйбэт түгэннэр эмиэ баар буолуон хөп. Ти хадыр маннык ити тугу кэпсииллэр эбитэ буолла хантан көрөннөр ылан кэпсииллэрэ буолуо диэн ханаалар элбэхтэ киирэллэрэ буолуо. Холобур, эмтэтэ да кэлбит дьоҥҥо холобур итэҕэйбэккэ олорор киһини эһиги эмиэ тутатына билэргит буолуо дии. Хайдаҕай манныкка манна туох анаалааххытый? Итэҕэйбэт киһи буллана тута биллэр. Хөп туттан киириититтэн, хаамарыттан, хайдах көрөрүттэн. Аха, ону иһин биир буллаан үлэлээн киирэн бардаххына, кини ааспытын иин көрөн киирэн бараҕын. Аха, оччоҕуна булланы дьиэтэҕэйэн киирэн барар. Ана бастаан буллааны итэҕэйбэккэ сылдьыбыт дьон элбэх булааччы. Ол кэнтэн биирдэ киниэхэ көмөлөспүтүн кэннэ олох батаһа дьааччыктар. Сыл хаста ылынан уончалынан иин диэбит курдук. Себоттон бу билигин таҥха кэмэ дии таҥха кэмигэр хаамай дьэ дьон бэйэтин хылыктанар, ыйытар кэмнэрэ кэлэр онон биир-биир дьэ бэйэҕит дьарыккыт туһунан кэпсииргит буоллар дьэ бастаан хаҕалаабыт киһи. Мин булан тааһынан көрөбүн, хаартынан көрөбүн, онно туох киһи сүүһүнэн көрөбүн. Хөп киһи сүүһүнэн. Киһи сүүһүнэн. Хөп аны туох дьоннор буланы итэҕэйбэт буоллахтарына тете хаартыын онно көмөлөһөр. Дьиҥинэн да биһи туох буоллаа дии көрбүөччү харахтаах буоллахпыт дии чээттээх. Ол иһин булна ити дьон тугар диэн дьон көрөөһүнүгэр били оскуола бардахна опорный карта диэн бар булааччыбат да холобур мына ведущийдер мен кумааҕылаах олордор кэпсиигитти ол курдук биһиэхэ эмиэ туох көмө итэҕэйбэт дьоннор маннык арыллалларыгар диэн. А так муну итэҕэйэр киһини көрөн олороҥҥун таах бэйбэйти маннык кэпсиэххэ. Аны киһи буола манныкка итэҕэйэр эмиэ истээччилэр көрөөччүлэр хайыр буолуохтааххыт. Киһи уруккутун киһиэхэ кэпсээтэхтэринэ киһи хадары быдан итэҕэйэр курдук буолар. Оннук дьон түбэһээччилэр да бастаан дьэ мин Максим Максимович кытары кэпсэтиэм этэ. Уопсайынан хэп ханнык баҕар туохха эттэххинэ буоллаҕына биһи сахалар буоллахпыт. Хаха буоларбыт быһыытынан таамсайдахпытына туттахпытына хаптахпытына астынар буоллахпыт. Вот ол быһыытынан буоллаҕына хайа баҕар киһи буоллаҕына кыратык эмит ааспыт олоҕуттан киһи өҥөйөн көрдөҕүнэ ылынымтыата күүстээх буолар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына киһи арыллааһына, киһи информациятын көрүүгэ чопчулаах информациялары ылаҕын сөп. Ону буоллаҕына бу уопсайынан таҥхалааһын диэн буоллаҕына иһин биир билгэлээһин буоллаҕа дии. Ону бу биһи саха буоларбыт быһыытынан холобура ытыһын кыһыйдаҕына хаччы кэлээри гынна диэҕин да тилэҕин кыһыйдаҕына былыр-былыргаттан баарбыт таайаннаары гынным киһи аттанна диэн буолар да ол курдук буоллаҕына сүрдээх элбэх билгэ маннык туохтара бааллар биһиэхэ вот хо курдугунан холобура урукку төрүкү хыртахтар дии сахалар дьин сахалар ол иһин буоллаҕына бу таҥха диэн гадание диэн холобура нууччалартан киирбит оннук маннык диэтэхтэринэ мин итэҕэйбэппин онно наоборот сахалартан барбыта буолуо дии саныыбын Биэхэн наһаа элбэх тэрийэллэр баарыҥыттан биир да төлөпүөн ылбакка олоробут. Баа биир төлөпүөн ылбыппыт. Билигин оттон көрөөччүбүтүн, истээччибитин быһа эпиргэ таһаарабыт. Алло. Алло. Алло, истэбит, дорообо ыйытыыгын. Дорооболорун. Дорообо. Мин ити таас туһунан ыйытаар гынабын. Хайҕастаах тааһы буллахпына ханьыыбыный үчүгэйгэ дуу, куһаҕаҥҥа дуу. Сөп өйдөөтүбүт. Иккис ыйытыыны тутатына ылан кэбиһиэххэ. Алло. Алло. Дорообо истэбит, хаҥар. Дорооболорун. Эһи улуустарынан сылдьаҕыт дуо? Сөп, өйдөөтүбүт. Дьэ, ити тааһы булааччыбыт чахчы биһиги оҕолуу көрөөт үөрэбит уонна маннык көрөн баран оо бу бу дьол тааһын буллубут диэн ба курдат көрөбүт. Бу төһө хөптөөҕү гынабытый дуу, сыыһабыт дуу уонна улуустарынан баран сылдьааччыгытта. Улуустарынан ыҥырыынан сылдьааччыбыт. Антын ити таас тематыгар була мин эппиэттиирим була тааһынан үлэлиир буоламмын. Тааһынан үлэлээбитим олус ыраатта. Үүттээх тааһы өрүү ыйытааччыктар. Үүттээх таас былаана ити хорохтор туох куһаҕан куһаҕан иин дииллэр гынан баран туох былыр-былыргаттан биһиэхэ баар. Киһи дойдутугар өр сылдьыбатах буоллаҕына үүттээх таастаах барыахтаах диэн. Тоҕо үүттээх таастаах? Киһи тугу барытын аан бастаан хараҕынан ылынар. Айаннаан кэллин, хараххынан көрдүн, үөрдүн, дуоһуйдун. Аны туох киһи дойдута киһини эмиэ ахтар. Хөп. Ол иһин була кэлэн салгыннаан саба охсон кууһан кэбиһэр дииллэр. Ол иһин этээччиктэр буолбат да өр баайы киһи дойдутугар сылдьыбатаҕына ыалдьар диэннэр. Бу ыалдьыбат туһугар ол салгынын маннык көрөн хайыыллар. Эп онно туох бу өр кэмҥэ дойдубар кэлбэтэхпин миигин алыгынын дииллэр аха онно туох бу эниха туох үттээх таастаах кэһии булан аҕалаарыбын ону көрдүү диэн хайыыллар. Оны эмтээһиҥҥэ миэни тутталлар үттээх тааһы. Сеп. Онто билигин биһиэхэ Александра Николаевна Уйгу быйаҥ сандаара кэлэн олорор. Дьэ кини эмиэ куолаһын истиэхпит этэ. Дьэ бэйэҥ хүрүн дьарыккын биһиги көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр кэпсиириҥ буоллар. Так, оттон мин үлэм бастаан медикпын, онно массаж үлэннэн үлэлии сылдьыбытым массажистканан. Ол үлэлии сылдьаммын онно арыллыбытым. Үлэлии турдахпына хайдах эрэ интириэһинэй ба ощущениелар кэлэр этилэр. Ону бэйэ бу туох айалаах эбитэ буоллар игин диэн. Уонна дьоннорум оҥордохпуна биир-икки күнүнэн үчүгэй баа буолан хаалаллар ону Быраастара миигин дэлби соһуйар этилэр. Иэник үлэлии сылдьыбытым өр сыл. Онтон оннук үлэлээммин, онтон туох эттэммитим, үүннээбитим, улахан батык ыалдьыбытым. Тэлэхпэ сытаммын онно ол туох өбүгэлэрим көстүбүттэр уонна дьоннору эмтээ диэн онтон ылата эмтиибин уонна көрбүөччүлээ көрбүөччүлүүбүн игниибин. Оттон көрбүөччүлүүргэ ойуу бэйэтэ көстөн кэлэр. ыйытык биэрдэххэ ол онон эппиэттээҥҥин боппуруоһун ону быһаараҕын уонна киһи өйүн санаатын улар киһи үксэ санаатыгар салатталар сылдьар ол иһин буолана санаа кулута санаа аха ол киһи санаатын улардар кыахтаах ону билиэххитин наада санааҕытын улартаххытына олоххут кытта уларыйар бэйэҕит кытта уларыйаҕыт Сеп ону бу эдэр уол олорор Егор Винокуров, кини эмиэ илбииһит, эмчит, көрбүөччү. Егор оттон эйиэхэ маннык айдарыы хайдах кэллэ? Это основном массаж көрөөччү. Микрофоҥҥун арый маннык көннөрө. Бионаргет. Но тух после травмы было у меня. Но Бэйэҥ травмаламмытын кэнниттэн. Ага. Оно вот постепенно начал восстанавливаться, оно короче. Көрөр буолбутум да? Ага. Чувствойдан көрүчү, но уже чувствойдан массажтан биэнэргет Бүгүн бүгүн биһи студиябытыгар просто бары олох кэлэн олороҕут олох бары күүстээх айдарыылаах дьону бэйэ-бэйэҕитин кытта этимҥитигэр маннык күүстээх дьон хайыларыгар билэ олох билэ туохтарга баар буолааччы. Оннук курдук бэйэ-бэйэҕитин көрөҕүт дуу, хайдах дуу эбэтэр олох дьиҥнээхтии бу киһини көрөн олорундаҕына бэйэтэ арылыннаҕына биирдэ этэҕит дуу? Хайдаҕай манныкка? Көрдөһүүтэ суох көмөлөспөппүт буллаа дии. Иһин биир киһи бэйэтэ көҥүл биэриэхтээх. Эбити көҥүл туһунан туга тиэхпин баҕарабын биири. Дьоннор ити арыгылыыр дьоннор эмтэтэ бараллар буолбат киһилэрэ эмтэниэн баҕарбат хөп. Ону буоллаҕына ити киһи көҥүлэ суох эмтээһин буллаҕына хара дьайыы диэн буолар. Хөп. Ол иһин була хайаан да көрдөһүү бар бул бар булуохтаах. Киһи бэйэтэ көрдөһүөхтээх иһэр киһи. Ол курдук манна көмөҕө наадыйар киһи бэйэтэ көрдөһүөхтээх. Атын дьонунан эриттэрэн иһин кэпсэттиннэрэн иһин буолбатах. Оччоҕуна бу киһи буна кутарыллан биэрэр диэн. Аха, оччоҕуна була бу киһиэхэ түргэнник көмө түргэнник кэлэр. Баҕарар буоллаҕына. Аха, биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин кытары кэпсэтэбит. Алло, дорообо истэбит. Алло, дорооболорум. Баһаалыста хаҥарыҥ. Короттан эриэбин. Мин туох диэн сиэннээхпин. Ол сиэним буоллаҕына кинилэргэ бүрээттэргэ да көрдөрөр, оҕолору да көрдөрөр. Ону буоллаҕына эһэҥ эһэҥ ойун төрүттээх эбит диэн. Оттон мин дьоннорум бу көрбүөччүлэр ону хайдара билиэхтэрин сөп да суохту. Итинник баар булун сөп да суохту диэн. Ити биир боппуруос. Иккиһэ буоллаҕына бу экология куһаҕан буолан элбэх тугунан усуобунан ыалдьар республикаҕа. Ону хайдах кинилэр эмтииллэр да суох диэн. Чэ баһыыбаларын. Махтал өссө икки сиитин ылан кэбиһиэххэ. Дорообо. Дорообо истэбит. Бу Уус Алдаттан киирдим. Биир идэлээхтэрбин бу сахалар төрүттээбит билгэ күннэрэ, таҥха күннэринэ уонна эргэ хаҥа дьылынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Марын ыйытыахтаатым. Ону ити барах хааллылар. Дьэ бу эдэр да дьоннортон ыйытыахха Мен тоҕуон тоҕустан төрүттэрим иэнин алҕаска киллэрэннэр онно хатан Николаева диэн баар. Уонна бу эдьиий Дора. Итилэр кырдьык баардаах дьоннор. Мен ол хатан элбэҕи билбитим. Аманна кэлэн. Онон сирбин-уоппун, олоро сирбин уонна бу таарымтабын уонна хаатыйаламмыккын диэн барытын өтөрү көрөн. Онтон ыла дьэ элбэх киһини көрдүм. Киһини көрөр буоллаххына, киһи сэттэ чакралаах, уонна түөрт харахтаах, саннытыгар икки, самыытыгар икки. Оннук буолбатах дуо диэн. Аны буоллаҕына миэхэ арааһынай бу травмалаах ити систэринэн моһуогурбут дьоннор кэлэллэр. Олору имэрийдэхпинэ, бу дьоннор төрүттэрин былыргы дьоннорун көрөбүт. Уонна эһи маннык дьоннообиккит. Аны ол дьоннор холор көрдөрө кэлэ илик дьоннор бааллар. Ол дьоннор үс-түөрт күнү быһа сордулар. Биһи киһибитигэр көмөлөс Сөп, өйдөөтүбүт. Хайдах харааннаныахха сөбүй? Эрийэн кэлбиккэр махтанабын. Билигин биһиэхэ рекламаҕа тохтобул. Ол кэнтэн бу ыйытыыларга хоруйу булуохпут. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Түлүпүөмүт олох оргуйан олорор, бука бары эрийэллэр, маны бэйэм нүөмэрбэр кытта эрийэннэр сураһаллар. Себото ти бастаан хоруйу биэрбит, ыйытыыны биэрбит биһиги истээччибитигэр хоруйу биэриэххэ. По первому вопросу, да? Получается, к врачу обращаются, ну, не тот диагноз они предполагают, да, что э, как выписка говорит. Но здесь обычно ну, человеческий фактор причина того, что вот они начинают сомневаться и смотреть на нас э, э, после, ну как э, вынужденно такой вот подход лечению, что вот но э, я, конечно, советовать не хочу, чтобы вот они хотели, вот и, пусть идут они к этим врачам или там к этому знахарю или к этому целителю. Но э, если э, есть такое желание и э, возможность, конечно, можно обратиться, посоветоваться. Именно посоветоваться мы можем проконсультировать и в чем-то помочь. Ну, я могу, конечно, и показать или что-то объяснить могу. Вот психо... угу. Главное психологическая разгрузка. Угу. Вот икки сыйытыыга ким хоруйдуур? Зов Зоб, ага. Зоб наһаа элбээтэ дииллэр. Ото зоб, ото естественно элбэх булла дии билигин да билигин булланна биһиги основной иһэр уубут качествота мөлтөҕүттэн булла дии. Хеп ол иһин буллаҕына итиннэ уопсайынан профилактика үлэтэ күүстээх буолуохтаах. Эп ол эбэтэр балана били эрдэттэн сэрэтэр үлэ барыахтаах да эрдэттэн сэрэтэр үлэ барыахтаах онтон ол эбэтэр ата быраастарга көрдөрүөхтээх буоллаҕа дии киһи да эндокринологтар көрөллөр бааны онтон балана профилактикаҕа уопсайынан бу тыынар орган тугар эти хвоевай да хвоевай холобура ити туох иннэлээх холобура хипперээк да хипперээк холобура чичэйэ охотничий чэй диэн аттыыбыт да вот уонна ити туох иһиэххэ сөп эбиэс уутун иһиэххэ сөп да итинни элбэхтик литератураҕа бааллар дии ону көрөн профилактика Сөп, аны туран маннык ыйытыы биһиэхэ хаҥа ылга үктэннибит дии 2020 сыл. Аха, эһиги оттон көрөр дьон иһин билгэлээн көрөргүт буолуо. Хайдах ыл кэллэ буолуой, халаан уута кэлиэ дуу, хайдаҕый, манна туох диэн этиэххитий? Хин дьэ манна туох хоруйу биэрэҕитий? Итиннэ там мин эппиэттиибин буолла. Отон наһаа элбэх информация барда дии. Вот бу сылга то үчүгэй сыл диибит. Ото високосный сыл олох ыал буолбаттар ин дииллэр. Високосный диэн сахаларга олох төрүт суох этэ. Онон баллаҕына сахаларга сылын ахсын үчүгэйи күүтэллэр этэ. Онон өрүү үчүгэйи күүтэ сылдьан Вот өрүү эримньигитин үтэримэн, ону тэҥэ ыал буолар дьонунта ыал буолун, хаҥа дьиэҕэ киирэр дьоннорто түмүктээн киирэ охсун диэбит курдук да. Вот холобура мин биир бэйэм лично высокосный сылга ыал буолбутум хэптэ. Ону буллаҕына дьэ бу высокоснайга буоллун диэбиттэрэ дии. Ол да буоллар бу олоробун дии билиҥҥээҥҥэ дылы хэптэ икки икки иһиэннээхпин номнуо. Да? Ото бу Дуранов Максим Максимовичтен аатыҥ ото миэхэ хаһырыгар киэҥник билилэр дии. Эн бу көрбөччү бу туун хаһан киирбите? Хаһаҥыттан көрүүлэнэр буолбут? Эти наарыйдар боппуростара дии. Эти мин оҕо сылдьан көрөр буоллаҕым дии. Олох оҕо сылдьан? Олох оҕо сылдьан ол гынан баран була мин киһи барыта көрөр дии саныыр этим буоллаачы. Ол онтон булан мин арыы улаатыыбар дьэ биллэҕим дьэ алтыска сэттискэ таххан бараммын киһи барыта көрбөт эбит, мин эрэ көрөр эбиппин Ураты эбиппин диэн. Аха. Онуоха билбэккэ аһартаам дии. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Икки ыйытыыны ыраас ылан кэбиһиэх, тутатына ылан кэбиһиэхпит. Алло. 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 Алло, истэбит. Алло. Аха, дорообо. Истэбит, хаҥар. Дорообо, мин маннык туохтаахпын, ыйыталаахпын. Петр Первый ыраахтааҕы өлөр үөрүүтүгэр охтон баран бу именно хаха удаҕан дьахтарын ыҥыттарбыт. Ол дьахтар буолаана айаннаан тиийэн иннинэ ыраахтааҕыбыт өлөн хаалбыт. Онтон ол дьахтар буола төннөн, удаҕан дьахтар төннөн иһэн эмиэ уот иһэн суорума суолламмыт. Бу дьахтар сыдьааннарын эһи Ити бу дьахтар сыдьааннарын эһи билэҕит билиэххитин сөп туһуохтуу диэн Сөп икки ыйытыыны ылабыт. Туругурун. Алло, истэбит аха дорообо. Бу үөһэ Бүлүүттэн Миитэрэ Баппаҕай үс ыйытыыны ыйыталаһары гынабын. Бириэмэбит олох бүтэн эрэр. Ээ, чоччоҕуна түргэнник. Ити оттон миигиттэн атын айдарыылаах дьоннор түмүстүлэр дииллэрдик. Этэн эрэ, ити Куйаар ситиминэн Бочудуонап диэн, хос аата Сырдык диэн киһи ойуун Саасканы ойуун буотах диэн этэн эдьиэй Дора туох баар аба уох буолан хаалбыт диэбит. Ити кырдьык дуо? Иккис ыйытыым. Ойуун Саасканы эһиги туох эмит ойууннаах дуу, туга да суох дуу? Үһүс ыйытыым. Бу ити эһиги туһунан айдарыылаах сахалыы өйдөөх-санаалаах дьон тоҕо? Хаһан эрэ буоллаҕынан били христиан итэҕэлэ соҥнообут аатын суолун илдьэ сылдьаат арай үспүйүөн курдук хос ааттаһатыгыт холобур ити Максим олороҕун дии. Максим хос эһэм Дуораан ойуун диэн этэ. Онон ити Дураан Нов диэҥҥин Дуораан диэҥҥэ тоҕо паспортугар уларыттаран кэбистэр. Сөп өйдөөтүбүт. Хоруйдары кэтэһэбит түргэн үлүгэрдик Потом ол онно архивнай үлэни аадьа оҥороллор, ону билигин наһаа элбэхтии архивнай данные көрдүүр. Ону булланна то миин марка диэбиттэрэ дии, ону марпын кэтэһэ диэһэптэ кулун тутары. Антон туох диэбитэй бастакыта туох Ким хардыга эппитэ? А, сырдыгы вот ол эдьиий Дораны аба хуох диэтэ тугу туох диэтэ диэн Ойун хаасканы. Ойун хаасканы тугу хуох диэтэ итиннэ буллаҕына однозначно мин маннык диэн эппиэттиибин хепте. Итиннэ буллаҕына ким ойун буоларын, ким удаҕан буоларын ду тугун ду күүһүн уоҕун бэрибиэркэлээн көрбөккө сылдьар дьоннор Хэптэ туох даҕаны бэрэбиэркэтин оҥорботох дьоннор тоҕо оннук диэн биир-икки тылынан хаба хаҥаран кэбиһиэхтээхтэрий диэхпин баҕарабын бастакытынан туран. Онтон буоллаҕына уопсайынан өйдөбүлгэ эттэхпинэ айылҕалаах дьоннор айылҕалаах дьоннор бастакы уочарат бу кини номер один, бу кини номер два диэн биһиэхэ көрүллүбэт. Хэптэ ханнык баҕар айылҕалаах киһиэхэ норуот бэйэтэ көрөр. Хэптэ. Вот ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтэ сыанабыл биэриэхтээх. Норуот эмчитэ диэн ол иһин ааты сүгэ сылдьаллар. Аннык. Онно мына тестердиэмэтэ маан була оҕом буддистарга барар диэн ити кини мына кута сирдир хөп кини бастаан онно баран билиэн наада онтон биирдэ баар сахаларга кэлиэҕэ тоҕо диэтэххэ мына элбэх киһи бэйэтин көрдөнө сылдьар бэйэтин хоолун ол иһин итинник араас сирдэн аһыдьан сылдьан баран хин бэйэтин итэҕэлигэр бэйэтин дьонноругар кэлэллэр Максим Максимовичка махталбын этиэмэтэ балтараа ай балыһаҕа эмтэн хатаан баран утуйуор дылы ньиэрбэтэ ыалдьыбыт илиибин күнүнэн тымныы тарбахтарын температуратын тэҥнээн абыраабыта киһи да быһыытынан чэпчэки тыыннаах үтүө майгылаах таах да кэпсэтэрэ даҕаны астык диэн эйиэхэ буттан бар эмтэммит дьон санааларын үллэстэллэр ото бу WhatsApp нүмербитигэр күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит эрийимэҥ диэн эһиэхэ тиэмэтэ биһиэхэ өссө түлүпүөннэр бааллар арыйдаан өссө бириэмэлээхпит эбит ылыаххайа итинэ биир ыйытыыга эппиэттииликпит чара Аха, ити туох сэтте ойбонноохпут индиан хайаабыттарбыт, онно ити туох түөт харахтаахпыт диэн, дьиҥэ ойбоннорбут барыта биһи эппит сиимит харахтара. Хөп, онно кинилэр ити түөтэри хэттэрэ буолбатахтар, хас биирдии сүһүөхпүтүгэр барытыгар бааллар. Аны ити дьоннор кинилэри хабыылаах буолааччы очоно көстүбэт. Аны туран билигин дьэ чахчы даҕаны билгэлэнэр ыйбыт диэн этэбитти. Хаһан эһигини булан барыгытын маннык тутан олороннор бээлэрин эмтэтиэхтэрин, эбэтэр туох эрэ кыһалҕалаах буолуохта кэлиэхтэрин сөбүй. Быһыыла эһиги түмсүүлээххит тиһандар диэн. Тон дьиҥинэн булан билигин куорат устун араас сирдэринэн бар үлэлииллэр. Туохха Арчы дьиэтигэр 15 сылыттан үлэлиибит. Онтон мин бэйэм былаана саха балаҕаныгар бүҥҥэттэ үлэлиибин. Ыйытыы киирэр. Алло. Алло. Истэбит аһаа, дорообо, ыйытыгын бер. Алло, дорообо. Дорообо. Биэхтэрэ быырыны хатан эмтииллэр да. Вехтеров, болезнь Вехтерова диэтаҕа дии. Болезнь Вехтерова диэн балаана медикаментозно эмтэнэр ыарыы хэп уопсайынан. А так баллана мин этиэм этэ болезнь Вехтерова хайа баҕар стадиятыгар сылдьар эбит буоллаҕына бу дьоннор сылын көтүппэккэ курстарын медикаментозно эмтэнэллэрэ ирдэниллэр. Хепте ол балана кинилэргэ балана бу ыарыы прогрессиятында ыарыы сайдыытын бытаардар эмтэри эмтэнэллэр кинилэр эмтэригэр оннук туохтаах свойстволаахтар действиялаахтар Аны туран ити ыраастанабыт тибиһи. Дьиэни ыраастыыбыт, үлэлиир сирбитин ыраастыыбыт, алаадьыһытын таһаарабыт. Итини тök хайдах хөптөөхтүк оҥоруохтаахпытый? Ыраастаныы мин эрэ хаҥаран эрэбин. Чоно эмиэ кимди. Дьиҥинэн буна туох киһи дьиэтин бэйэтэ бэйэтэ ыраасыныахтаах дии мин тоҕо диэтэххэ кини дьиэтин иччитин иһин туох хорохтор көрдөспөккө аата ыраастыыбыт дииллэр ону дьиэ иччитэ баар көҥүлээмиэн син. Аха. Туох онтон хорохтор күннэр гииринэн хайаан да барабыт дииллэр аан бастаан кирдээх дьиэни күн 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 күнү көссө барыахтаахтар. Хөп. Аха аны туох. Алаадьыһыта, конечно, ыраастыыр, ол гынан баран туох этиҥ маһа сүкүстээх үчүгэй буолар. Дьону ыраастаатахха буоллаҕына туох суоллар арыллар, хаччылара бааттара кэлэр, үлэлэр тупсар, оҕоломмот дьоннор оҕолоноллор, иин диэбит курдук. Аха, хороор булан ыраастаатахха туох сүрбэччэ сыл торуоскалаах сылдьыбыт дьоннор торуоскаларын быраҕаллар. Тэп, ол иһин була туох киһи туох кыан сатаабат буоллаҕына идэлээхтэргэ кэлбит ордук. Сыыһа-халты туттубат курдук. Мин Егор Винокуровка массажка сылдьыбытым, сиһим ыарыытын эмтээбитигэр улахан махтал Муоматтан Татьяна ыытар. Аха. Аны туран били маннык дьон ардыгар куттанар маннык аһаҕас дьонно эттээх дьону кытары көрсөрүн баҕар туохпун эрэ үчүгэйбин ылыахтара эбэтэр тугу эрэ этэн кэбиһиэхтэрэ диэн куттаналлар. Оннук дьону көрсөөччүгүт да? Оннук дьоно кэлээччилэр, ону Өрүү бааллар. Өрүү бааллар. Оннук биһиэхэ кинилэр кинилэр наада туох буолла дии. Би бэйэбит бэйэбит киэммитин хайдах эрэ кучумачыгым гыннахпытына махтал курдук буотахта. Туох уопсайынан хэп киһи наһаа боростуой өйдүөххэ наада. Ханнык баҕар ситуацияҕа киһи ис дууһатыттан улаата бэйэтэ баҕаран туран бэйэтэ киһиэхэ үчүгэйи сыдьаайар буоллаҕына киниэхэ ханнык даҕаны ис оннук үчүгэй тахсар энергиялаах киһиэхэ хантан даҕаны тастан хараҥа күүс киирбэт. Киһи иһигэр үчүгэйи ханыһырыттаҕына үчүгэйи ыралаан түөһүгэр хаалыһырыттаҕына хаһан даҕаны инники суола хабыллыбат, кини инники суола өрүүтүн аһаҕас сылдьар буолар. Онно кутталы киллэримиэн наада. Наар оттон үчүгэйи ырыҥалана сылдьыаххытын наада. Бүгүн оттон бу таҥха кэмэ хаҕаламмытынан, билгэлээһин кэмэ хаҕаламмытынан оттон бүгүн бэт интириэһинэй ыалдьыттарыҥырдым бары манна сэҥээрбиттэр, махтаныы бөҕө буолбуттар, нүөмэр да көрдөөбүттэр. Онон оттон биһигини кытары бу хара хаҕаланыаҕыттан икки чаастан бу бириэмэҕэ дылы бииргэ буолбут истээччилэрбитигэр уонна көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт уонна эһиэхэ бириэмэ булан кэлбиккитигэр эһиэхэ эмиэ махтал буолун. Оттон маны эһиги бээҕит туһанаргыт, туһаммаккыт бээҕит ис санааҕытыгар киһиэхэ барытыгар оннук буор буоллаа дии. Онон бары доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ.